So, Your Excellencies, President of the Royal Academy of Cambodia, and Professor Dr. Wang Thia Tong, Founding Director of Institute of Strategic Studies and Professor of International Business and Entrepreneurship of Business School, University of International Business and Economic, UIBE, China. Actually, he is not here, but he gonna send us the congratulatory message to congratulate to our forum as well. Professor Dr. Gu Jie-yon, Vice Dean of School of Asian Studies and Director of Cambodia Studies Center, Beijing Foreign Studies University from China. He is also right now maybe in China, but his message will be here. Professor Dr. Kiang On, Professor of Political Science, Northern Illinois University from United States. And Associate Professor Dr. Narumon Thap Chompon, Deputy Director of Institute of Asian Studies, Chulalongkorn University, Thailand. His Excellency Dao An San, Executive Director of Cambodia Development Center. Mr. Pan Bona, President of the Club of Cambodian Journalists. Mrs. Laddawan Songvilai, Acting Director General of the Macroeconomic Research Institute of the Lao Academy of Social and Economic Sciences. And His Excellency Dr. Kin Pia, Director General of the International Relations Institute of Cambodia of the Royal Academy of Cambodia. And all speakers and moderators, distinguished guests, ladies and gentlemen, we are now in the event of the first Phnom Penh Forum under the theme of the role of think tanks, NGOs and media in the new context, addressing challenges together, which has been held in the whole day. And this closing ceremony of the event is honorable presided over by His Excellency Academician Soktut, President of the Royal Academy of Cambodia. So, Excellencies, ladies and gentlemen, shall we begin our main agenda by hearing the concluding remarks by His Excellency Dr. Kin Pia, Director General of the International Relations Institute of Cambodia. So, Your Excellency, the floor is yours. Some group I dom the picture of two pretend in the sphere Kamchi, Chitty group the Pungpo. I dom look him deal or look ray. Chipatom, Knonium, Tananom, Mantrachka, Navy is tant and Nong Antrachit, Ne Kamchi, Nerim the sphere Kamchi, Nung Knonium, Kanakamka, Rip Jump with the car. From some group Kalajam Nakun, young children, Chipoy dom the picture of two, pretend in the sphere Kampuchi, the band chill cat dom in Yuk. អញ្ជើញជាអធិបតីក្នុងកម្មវិធីបាត់វេទិកាភ្នំពេញលើកទី1ស្ដីពីទូនាទីធនាគារខួបក្បាលអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយក្នុងបរិបទថ្មីដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមទាំងអស់គ្នាដែលបានព្រួយផ្ដើមគំនិតនិងរៀបចំឡើងដោយវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជានៃរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាក្រោមកិច្ចសហប្រតិបត្តិការជាមួយស្ថាប័នអង្គការដៃគូផ្សេងទៀតចំនួន15ដែលជាធនាគារខួបក្បាលស្ថាប័នស្រាវជ្រាវមូលនិធិអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅក្នុងនិងក្រៅតំបន់អាស៊ីអាគ្នេយ៍របស់យើងឯកឧត្តមបណ្ឌិតសេបចាឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានវេទិកាដែលបានដំណើរការពេញមួយថ្ងៃនេះបន្ទាប់ពីកម្មវិធីបើកយើងបានបែងចែកជាកិច្ចពិភាក្សាចំនួន3អង្គកិច្ចពិភាក្សាទាំង3វគ្គបានប្រព្រឹត្តទៅប្រកបដោយភាពរស់រវើកនិងឆ្លើយតបយ៉ាងល្អចំពោះប្រធានបទដែលគណៈកម្មការវិទ្យាការយើងខ្ញុំបានស្នើឡើងរយៈពេលពេញមួយថ្ងៃនេះវាពិតជាពេលវេលាប្រកបដោយផលិតភាពនិងមានការចូលរួមវិភាគទាននិងការគ្រប់គ្រងពីអ្នកចូលរួមទាំងអស់ទាំងស្មារតីពេលវេលាចំណេះដឹងនិងបទពិសោធន៍ក្នុងកិច្ចពិភាក្សាទាំង3វគ្គយើងមានវាគ្មិនចំនួន15នាក់ដែលសុទ្ធសឹងតែជាអ្នកជំនាញធ្វើការផ្ទាល់លើការងារពាក់ព័ន្ធនឹងប្រធានបទនៃវេទិការបស់យើងបទបង្ហាញក្នុងកិច្ចពិភាក្សាទាំង3វគ្គមានភាពចម្រុះក៏ប៉ុន្តែមានភាពប្រតិកលាគ្នាគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍ក្នុងកិច្ចពិភាក្សាវគ្គទី1បានពិភាក្សាទៅលើទួនាទីរបស់ធនាគារខួបក្បាលនិងអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលក្នុងការដោះស្រាយបញ្ហាលេចធ្លោនិងការប្រឈមនានាក្នុងកិច្ចពិភាក្សាវគ្គទី2យើងបានពិនិត្យមើលជំហររបស់ធនាគារខួបក្បាលនិងអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលដើម្បីមានឥទ្ធិពលទៅលើដំណើរការតាក់តែងនិងអនុវត្តគោលនយោបាយ
និងកិច្ចពិភាក្សាវគ្គទី3វាយតម្លៃអំពីអត្តពលនៃសកលភាវូបនីយកម្មនិងការប្រកួតប្រជែងខាងភូមិសាស្ត្រនយោបាយទៅលើធនាគារខួរក្បាលប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនិងអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលឯកឧត្តមបណ្ឌិតស្វេចាឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិតាមរយៈវេទិកាពេញមួយថ្ងៃនេះយើងកត់សម្គាល់ឃើញថាមានការឯកភាពគ្នាជាទូទៅថាធនាគារខួរក្បាលមានគោលដៅរួមគឺការផ្ដល់ការស្រាវជ្រាវការវិភាគប្រកបដោយគុណភាពខ្ពស់មុខងារជាយុទ្ធសាស្ត្រជាក់លាក់ទាំងនេះជួយលើកកម្ពស់សន្និដ្ឋានភាពនិងតម្លាភាពក្នុងដំណើរការតាក់តែងគោលនយោបាយធនាគារខួរក្បាលក៏ជាតួអង្គសង្គមស៊ីវិលមួយក្នុងចំណោមតួអង្គសង្គមស៊ីវិលជាច្រើនទៀតនៅក្នុងបណ្ដាប្រទេសនានាធនាគារខួរក្បាលតែងតែដឹកនាំចលនាកែតម្រង់នយោបាយនិងការអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចជុំវិញពិភពលោកដោយបានរួមចំណែកកាត់បន្ថយគម្លាតរវាងរដ្ឋាភិបាលនិងសាធារណជនព្រមទាំងសហគមន៍ចំណេះដឹងនិងសហគមន៍គោលនយោបាយផងដែរវេទិកាភ្នំពេញលើកទី1បានផ្ដល់សារៈសំខាន់ខ្លាំងទៅលើទំនាក់ទំនងប្រកបដោយភាពរឹងមាំរវាងរដ្ឋាភិបាលធនាគារខួរក្បាលអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយធុរកិច្ចសង្គមស៊ីវិលដើម្បីបង្កើនតម្លាភាពគណនេយ្យភាពនិងលើកកម្ពស់សមត្ថភាពរបស់រដ្ឋាភិបាលក្នុងការសម្របសម្រួលទៅតាមតម្រូវការថ្មីនៃអ្នកពាក់ព័ន្ធខាងក្រៅនិងខាងក្នុងស្រុកដើម្បីជំរុញការចូលរួមរបស់សាធារណជនឲ្យបានកាន់តែច្រើនឡើងក្នុងឋានៈជាស្ថាប័នស្រាវជ្រាវធនាគារខួរក្បាលអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយយើងជឿជាក់ទៅលើបញ្ញាញាណនិងកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរួមរបស់យើងក្នុងការលើកកម្ពស់កិច្ចសន្ទនាគោលនយោបាយប្រកបដោយនិរន្តរភាពប្រសិទ្ធភាពនិងអ្នកវិនិវត្តដើម្បីសន្តិភាពយុត្តិធម៌ស្ថិរភាពនិងវិបុលភាពហើយយើងទទួលស្គាល់ថាការសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងការផ្ដល់យោបល់ប្រកបដោយអព្យាក្រឹតភាពមិនលំអៀងនិងផ្អែកលើភស្តុតាងវិទ្យាសាស្ត្រគឺជាបរិយាលក្ខណ្ឌដ៏សំខាន់សម្រាប់ការបង្កើតគោលនយោបាយដែលនាំឲ្យការអនុវត្តនិងលទ្ធផលនៃគោលនយោបាយមានលក្ខណៈវិចារណកម្មឯកឧត្តមបណ្ឌិតស្វេចាឯកឧត្តមលោកជំទាវអស់លោកលោកស្រីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិវេទិកាភ្នំពេញលើកទី1ដែលបានប្រព្រឹត្តទៅពេញមួយថ្ងៃនេះពិតជាមានសារៈសំខាន់ណាស់ក្នុងការលើកកម្ពស់និងរួមចំណែកលើកកម្ពស់តួនាទីរបស់ធនាគារខួរក្បាលអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនឹងយើងនឹងខិតខំធ្វើឲ្យវេទិកានេះคล้ายជាចំណុចជួបគ្នាជាអចិន្ត្រៃយ៍និងទៀងទាត់ដែលដើរតួនាទីដ៏មានសារៈសំខាន់ក្នុងការពង្រឹងនិងលើកកម្ពស់វប្បធម៌សន្ទនាការរៀនសូត្រពីគ្នាទៅវិញទៅមកនិងការពិភាក្សាគ្នាដោយភាពស្មោះត្រង់រវាងរដ្ឋាភិបាលធនាគារខួរក្បាលអង្គការមិនមែនរដ្ឋាភិបាលនិងប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយដើម្បីរក្សានិរន្តរភាពនៃវេទិកាភ្នំពេញរបស់យើងសម្រាប់ឆ្នាំ2023យើងបានដាក់ចែងនៅគម្រោងអត្ថភាព3ដែលយើងនឹងបន្តអនុវត្តទី1យើងនឹងរៀបចំវេទិកាភ្នំពេញលើកទី2ដែលផ្ដោតទៅលើកិច្ចសហការនិងការអភិវឌ្ឍនៅតំបន់មេគង្គទី2យើងនឹងមានគម្រោងបោះពុម្ពផ្សាយដែលពាក់ព័ន្ធទៅនឹងសក្តានុពលការអភិវឌ្ឍនិងនិរន្តរភាពនៃតំបន់មេគង្គនិងទី3យើងនឹងរៀបចំគម្រោងអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពសម្រាប់ប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនៅតំបន់មេគង្គរបស់យើងនឹងខិតខំធ្វើឲ្យវេទិកាភ្នំពេញคล้ายទៅជាវេទិកានៃកិច្ចសហប្រតិបត្តិការនិងការអភិវឌ្ឍប្រកបដោយនិរន្តរភាពដោយផ្ដោតជាពិសេសលើការប្រឹក្សាគោលនយោបាយជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះរាជរដ្ឋសភាកម្ពុជាដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជារៀបចំវេទិកាភ្នំពេញលើកទី1នេះឡើងជាពិសេសខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណយ៉ាងជ្រាលជ្រៅចំពោះដៃគូសហប្រតិបត្តិការរបស់យើងទាំង15ស្ថាប័នដែលបានគ្រប់គ្រងនិងធ្វើកិច្ចសហការយ៉ាងពេញលេញប្រកបដោយផែនការក្នុងភាពជាដៃគូល្អខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតចំពោះលោកសាស្ត្រាចារ្យលីវរ៉ាន់ដែលបានធ្វើការជាមួយខ្ញុំក្នុងការធ្វើឲ្យលេចជារូបរាងឡើងនៅវេទិកាភ្នំពេញរបស់យើងនេះហើយយើងនឹងបន្តធ្វើការជាមួយគ្នាសម្រាប់និរន្តរភាពនៅពេលអនាគតជាថ្មីម្ដងទៀតខ្ញុំក៏សូមយកឱកាសនេះជាថ្មីម្ដងទៀតដើម្បីថ្លែងអំណរគុណនិងកោតសរសើរចំពោះសហការីទាំងអស់របស់ខ្ញុំនៅវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិនៃកម្ពុជាក៏ដូចជាសហការីដទៃទៀតនៃរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលបានខិតខំបំពេញការងាររបស់ខ្លួនប្រកបដោយស្មារតីទទួលខុសត្រូវខ្ពស់
អស់ពីបេះដូងក្នុងការរៀបចំវេទិកានេះបើគ្មានកិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នានោះទេវេទិកានេះគឺពិតជាមិនអាចប្រព្រឹត្តទៅបាននោះឡើយខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណជាពិសេសចំពោះគណៈវាគ្មិនអ្នកសម្របសម្រួលទាំងអស់ដែលបានបញ្ចេញយោបល់និងបទពិសោធន៍ប្រកបដោយសមត្ថភាពខ្ពស់និងមានលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រព្រមទាំងពិធីការនីដ៏ចំណានរបស់យើងដែលបានគ្រប់គ្រងកម្មវិធីបានយ៉ាងល្អនិងដំណើរការបានយ៉ាងរលូនជាមួយគ្នានេះដែរខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណជាពន្លឹកផងដែរចំពោះអ្នកបកប្រែភាសាទាំងពីរអ្នករបស់យើងដែលបានខិតខំពំនាំពាក្យពេចន៍របស់យើងទៅគ្នាទៅវិញទៅមកប្រកបដោយភាពរស់រវើកបើគ្មានអ្នកទាំងពីរនោះទេវេទិការបស់យើងថ្ងៃនេះក៏មិនអាចទទួលជោគជ័យបាននោះដែរហើយពាក្យពេចន៍ថ្លែងអំណរគុណអស់ពីបេះដូងរបស់ខ្ញុំទៅកាន់មិត្តភ័ក្តិបរទេសដែលខ្ញុំកំពុងថ្លែងនៅពេលនេះក៏មិត្តភ័ក្តិបរទេសរបស់យើងមិនអាចយល់បានដែរខ្ញុំពិតជាមានសេចក្តីសប្បាយរីករាយនិងសូមចែករំលែកនូវជោគជ័យនៃវេទិការបស់យើងនៅថ្ងៃនេះសម្រាប់រាល់កិច្ចខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់អ្នកពាក់ព័ន្ធទាំងឡាយដោយសេចក្តីដឹងគុណដ៏ជ្រាលជ្រៅជាទីបញ្ចប់ខ្ញុំសូមគោរពជូនពរឲ្យដល់បណ្ឌិតស្វេចាសុកទូចប្រធានរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគណៈធិបតីភ្ញៀវកិត្តិយសជាតិនិងអន្តរជាតិសូមទទួលបាននូវសុខភាពល្អជោគជ័យក្នុងការងាររីកចម្រើនក្នុងមុខរបរនិងសូមជូនពរឲ្យភ្ញៀវអន្តរជាតិទាំងអស់សូមទទួលបាននូវភាពកក់ក្ដៅស្នាមញញឹមក្នុងការស្នាក់នៅលើទឹកដីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជានិងសូមអញ្ជើញនិវត្តន៍ទៅកាន់មិត្តប្រទេសវិញប្រកបដោយសេចក្តីសុខនិងសុវត្ថិភាពសូមអរគុណ So thank you very much, His Excellency, for your informative remarks. So next, may I invite Mrs. Latawan Songwilai, Acting Director General of the Macroeconomic Research Institute of Lao Academy of Social and Economic Sciences, to deliver the congratulatory remarks. Distinguished participants of the first Phnom Penh Forum, ladies and gentlemen, it's such an honor and pleasure to be here today. Let me first express my congratulations to the International Relations Institute of Cambodia for organizing and bringing together the representative of government, research institute, universities, consultancy, NGO, media across the ASEAN country to this forum under the important theme, the role of think tanks, NGO, and media in the new context, addressing challenge together. What brought us all together to this meaningful forum was the special effort made by our organizer and other contributors. I would like to thank Dr. Kin Pier, Director General of the International Relations Institute of Cambodia, who had made today's forum possible. During this forum, we had shared our perspective, experience, and perception with each other on the role and position of think tank and NGO to address issues, challenge, and to influence the development and implementation of policies, as well as its position in the new context of globalization and geopolitical competitions. Most importantly, later we will sign a joint declaration on Phnom Penh Integrity Initiative for think tank and NGO that I would say that it would be a platform for open and frank consultation and communication process to promote sustainable policy dialogue between the government, research institutes, and NGO. This crucial work, I think we should start a long time ago. Nevertheless, I'm confident that today's forum will serve as a good starting point for enhancing and strengthening the status of our think tanks and NGO in addressing challenges together. Like what I believe in the notion that when we speak together, we are more powerful than we speak separately. Thank you very much for your attention. So thank you very much, Mrs. Latawan Songwilai, for your interesting and very precise remark.
So next, I would like to invite Mr. Pan Bona, President of the Club of Cambodian Journalists, to deliver the congratulatory remarks. បាទជាបឋមខ្ញុំសូមគោរពឯកឧត្តមបណ្ឌិតសភាចាប្រធានរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាឯកឧត្តមកិនភាព្រមទាំងមន្ត្រីរាជបណ្ឌិតសភាកម្ពុជាទាំងអស់ដែលបានបង្កើតកម្មវិធីនេះឡើងហើយក៏សូមគោរពដល់គណៈវិក្កាមិនទាំងអស់ដែលទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដែលបានជួយចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះខ្ញុំផ្ទាល់ក្នុងនាមក្លឹបអ្នកកាសែតកម្ពុជាមានកិត្តិយសនៅក្តីសប្បាយរីករាយយ៉ាងខ្លាំងដែលត្រូវបានអញ្ជើញឲ្យចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះជាវាគ្មិនម្នាក់ដើម្បីចែករំលែកព័ត៌មានពាក់ព័ន្ធទៅនឹងស្ថានភាពការផលប៉ះពាល់របស់បណ្ដាញសារព័ត៌មានដែលកើតចេញអំពីការប្រណាំងប្រជែងក្នុងក្របខ័ណ្ឌភូមិសាស្ត្រនយោបាយពិភពលោកខ្ញុំគិតឃើញថាប្រធានបទដែលយើងរៀបចំនៅពេលនេះពិតជាមានសារៈសំខាន់ហើយនឹងឆ្លើយតបទៅនឹងស្ថានភាពជាក់ស្ដែងជាពិសេសគឺការពិភាក្សាអំពីទូនាទីរបស់ធនាគារខួរក្បាលដែលយើងបកប្រែមកពីពាក្យថា think tank ហ្នឹងដូច្នេះ think tank នេះគឺមានសារៈសំខាន់ខ្លាំងណាស់សម្រាប់ជួយផ្ដល់ជាព័ត៌មានការស្រាវជ្រាវសិក្សាផ្សេងៗដើម្បីអ្នកដែលមានសិទ្ធិក្នុងការសម្រេចយកទៅធ្វើជាធាតុផ្សំមួយនៅក្នុងការធ្វើសេចក្តីសម្រេចដូច្នេះខ្ញុំយល់ឃើញថាកិច្ចពិភាក្សារបស់យើងថ្ងៃនេះមានផលប្រយោជន៍សម្រាប់យើងទាំងអស់គ្នានៅទីនេះក៏ដូចជាសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាសម្រាប់ស្ថាប័នគ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់យកទៅពិចារណាហើយប្រសិនបើយើងបន្តទៅថ្ងៃក្រោយទៀតយើងនឹងកិច្ចសហការគ្នាទៅមុខទៀតដើម្បីធ្វើចូលរួមចំណែកផ្ដល់ព័ត៌មានទាន់ហេតុការណ៍ផ្ដល់ការវិភាគផ្ដល់ការសិក្សាស្រាវជ្រាវឲ្យបានស៊ីជម្រៅឲ្យបានច្បាស់លាស់ហើយនឹងយើងស្វះស្វែងរកវិធីយ៉ាងណាដើម្បីផ្ញើលទ្ធផលផ្ញើសារអស់ទាំងនោះទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋក៏ដូចជាទៅដល់អ្នកដែលមានសិទ្ធិក្នុងការសម្រេចគោលនយោបាយផ្សេងៗហ្នឹងពិតជាបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងការអភិវឌ្ឍក្នុងការធ្វើម៉េចឲ្យប្រទេសជាតិយើងនីមួយៗបានទទួលសុខសន្តិភាពទទួលការអភិវឌ្ឍហើយនឹងជៀសផុតបាទពីបញ្ហានានាដែលយើងបានមើលឃើញនេះគឺជាអ្វីដែលព្រឹត្តិការណ៍មួយសំខាន់ហើយដែលខ្ញុំសម្ដែងកោតសរសើរចំពោះអ្នករៀបចំហើយខ្ញុំផ្ទាល់វិតម្លៃខ្ពស់ចំពោះវេទិកាដែលយើងរៀបចំនៅថ្ងៃនេះបាទសូមអរគុណតែប៉ុណ្្នឹងបាទ So thank you very much for your interesting remark and very motivated. And the next, I would like to invite His Excellency Dao An San, Executive Director of Cambodia Development Center, for his congratulatory remarks. So, Your Excellency, the floor is yours. Excellency, Excellency Academician Soktut, President of the Royal Academy of Cambodia, Excellency Yang Po, Secretary General of the Royal Academy of Cambodia, Excellency Kanpia, the Director General of the IVEC, and Excellency distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my great pleasure to deliver the congratulatory remark for this important event of the first Phnom Penh Forum on the role of think tanks, NGOs, and media in the new context, addressing challenges together. Once again, on behalf of the Cambodian Development Center, I would like to express my profound appreciation to the International Relations Institute of Cambodia of the Royal Academy of Cambodia for
extending the invitation for us to participate in this meaningful forum, to engage think tanks, NGO, and media, not just locally but also regionally, to come together to discuss our roles and position in addressing the challenges of common interest. The themes addressing challenges together is the ones that during our Cambodia chairmanship this year, and we have just concluded the ASEAN Foreign Ministers meeting on August 3rd, 2022, and even has managed to issue a joint communique to reconfirm ASEAN commitment to address our common challenges and to sustain the momentums of ASEAN community building efforts with a strong sense of togetherness. Talking about this togetherness, we also have witnessed the concerted efforts in fighting the COVID pandemic. And this COVID-19 pandemic, of course, has shown the tremendous socio-economic impacts on the ASEAN community as a whole and on its individual member states. Consequently, it also shows that the ability of the ASEAN community for its collective efforts in responding and recovering from the pandemic as well. This reflects the ASEAN solidarity and ability to address the challenges together in this pandemic. Traditional and non-traditional security challenges require the ASEAN members to further strengthen their capacities and confidence building measures to address these challenges. Whilst it is indeed necessary for a formal negotiation in ASEAN frameworks, the presence and contribution of the think tanks and NGO will provide additional innovative practical ideas to the pressing issues of regional developments and global challenges. The participation of all relevant stakeholders will further strengthen the projection of Cambodia to achieve its status as an upper income country by 2030 and a high income country economy by 2050. Various platforms emerge as a means to bridge the civil society organization with the government in order to produce a fruitful discussions and seek solutions to the challenges together. And these first Phnom Penh Forum serve as a multi-track platforms in which ASEAN member states and its partners can work together to address the challenges on both traditional and non-traditional security challenges, especially on the transnational and cross-border issues. Similarly, this forum provides a policy dialogue between government, think tank, research institute, and NGOs to interact and contribute to the development and economic growth of Cambodia and also other member states of ASEAN around the region. In this sense, Cambodia Development Center also is very pleased and honored to be here, and I would also like to share that our vision at the center is to be a founded contributor academically and professionally to a developed Cambodia by 2050. And our mission is to make contribution to the sustainable and peaceful development through scientific-based research, national and international policy development. Aligned with our vision and mission, I believe that this forum is an opportunity for the center to contribute to the national and international policy development. Excellencies, ladies and gentlemen, I would like to applaud this initiative of the very first Phnom Penh Forum. And this forum is a great opportunity for government representatives, scholars, research, professors, students, journalists to come together to address these challenges we all are facing and to explore the opportunity within these challenges. I believe that this forum will serve as a foundation and framework to promote the important roles of think tanks
NGOs, and media participants in policy formulation. I hope that this forum will continue to take place subsequently so that the participation of various stakeholders can contribute to the policy development and implementation. Once again, congratulations to the first Phnom Penh Forum. Congratulations to the International Relations Institute of Cambodia, and congratulations to the Royal Academy of Cambodia. Thank you. ខ្ញុំបានទៅសេជា congratulate note ឲ្យ Dr. កិនភៀដែរក្នុងនាមជា host អញ្ចឹងទៅខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះដើម្បីប្រគល់ជូនតែម្ដងបាទសូមអរគុណ So thank you very much, His Excellency Dao An San, for your interesting remarks, and we are IRIC and also Royal Academy of Cambodia very excited to have your congratulatory remarks. That's a very special one. So next, I would like to invite Associate Professor Dr. Narumun Thapchompon, Deputy Director of Institute of Asian Studies from Chulalongkorn University, to deliver the congratulatory remarks. First of all, I would like to say it's an honor for me and from Chulalongkorn University to be able to participate in the first Phnom Penh Forum. So it's very really important and meaningful for us as the representative from the university in the Thailand to be able to join the forum. Thank you very much. The second thing I would like to say, this forum will not be able to happen without a lot of work from all the staff, from all Dr. Kin Pia, from the IT team, from the MC, and for all the staff. So for me, it's not only congratulate for the forum, but I would like to congratulate for all the staff who make this happen. Your work is very, very important to make it come true. Thank you very much. So we give a big applause. Third, I feel that this forum gives me a lot to learn. I mean, to join several formal forums, we might learn a lot of the talk from policymaker, from academic. We learn from the, let's see, use the word political knowledge. But this forum allow me to learn more about scientific knowledge, local knowledge, practical knowledge, and policy knowledge. So thank you very much, and I would like to congratulate for all speakers who give me to open my eye for all several of the talk during the forum. So this one day, I mean, 6 hours in the forum give me a lot and give me more hope for more collaboration with different participants and different speakers that we will be able to work together. And lastly, for me, will not be, since it's called the first forum, it will be second, third, fourth forum. So I hope that this is going to be the development for the work together. The first Phnom Penh Forum also let me understand the meaning of transboundary. It's not transboundary in a sense that only cross from Bangkok to Phnom Penh, but transboundary in terms of the issue, in terms of knowledge, and in terms of learning. So for me, at the end, I believe that the Phnom Penh Forum will continue with different issues, and on this case, I would like to thank you, and also would like to give a congratulation remark to the International Relations Institute of Cambodia and the Royal Academy of Cambodia, that without you making it happen, we will never be able to be here. And lastly, on behalf of Chulalongkorn University, we hope that we will be able to welcome you to visit Bangkok sometime. It may not be Bangkok Forum, but at least we would like to welcome you and we can work together. So thank you very much.
So thank you very much, Professor, for your remarks. That so sweet, right? It's very rare in every conference, every forum. So ladies are very rare. So sad, right? So please kindly allow me to call upon Professor Dr. Kieng On, Professor of Political Science from Northern Illinois University, United States. His Excellency Academician Soktut, President of the Royal Academy of Cambodia, His Excellency Yong Po, Secretary General of the Royal Academy of Cambodia, and His Excellency Dr. Ken Pia, Director General of the Institute of International Relations. I have been a researcher in Cambodia for over 20 years. During this time, I have seen tremendous growth in the intellectual community of the country. I recall that in the early 1990s, when I met foreign scholars, and at that time, basically a lot of publication, most publication were published by Western scholars. And the remarks that I heard frequently during that time was that there was no Cambodian intellectual that they could engage in this discursive discussion on critical issues pertaining to Cambodia or to the world. Not only that, we now see the growing number of Cambodian intellectuals who are now not only able to engage in discursive conversations, but also in involving in the debate on the issues that Cambodia is facing and the direction that Cambodia should be moving to. And during this time, we also see the growth of Cambodianization of NGOs, Cambodianizations of think tank, but also the growth of new NGOs and new think tank that are the outcome of the initiative of Cambodian themselves. And the Royal Academy of Cambodia and its subunits like the Institute for International Relations is an example of such growth in the indigenous ways of thinking, as well as engagement in the international debates on key issues. And as such, the Royal Academy of Cambodia and the Institute of International Relations should be commended for organizing this forum that bring together multiple stakeholders in discussing not only Cambodian issues, but also regional and global issues as well. And throughout today's discussion, we have heard over and over the concepts of globalization, which is to say that the world has become increasingly interconnected. So issues become more diverse, power become more diffuse, from state actors to private sectors and to the non-governmental sectors as well. So these multiple issues that spread across multiple layers in the global arena require multiple solutions that engage multiple actors who involved in the process of finding a solution at a multiple level. And therefore, a forum like this brings together a networks of think tank, but also thinker, who could one day find a better place for our world. And so I congratulate you for organizing this forum. Thank you. So thank you very much, Professor, for your interesting and very informative remark about the think tanks and researchers.
So, Your Excellencies, ladies and gentlemen, let us again hear the congratulatory messages from Professor Dr. Femio Indio and Dr. Lilis Mulyani. So I hope you still remember that this morning we have a technical issue, but hope this afternoon we have two more class. Is Dr. Gu Jieyon, Vice Dean of School of Asian Study and Director of Cambodia Study Center, Beijing Foreign Study Universities, and another one is Professor Dr. Wang Tia Tong, Founding Director of Institute of Strategic Studies and Professor of International Business and Entrepreneurship of Business School, University of International Business and Economic China. So please. Good morning and greetings from Italy. I would like to warmly express my congratulations with the organizers of this important and significant event, the first Phnom Penh Forum. First of all, I would like to thank you, the Director General, Dr. His Excellency, Dr. Kim Phi, Director General of the International Relations Institute of Cambodia, of the Royal Academy of Cambodia, as well as His Excellency Dr. Yang Hu, Secretary General of the International Relations Institute of Cambodia, of the Royal Academy of Cambodia, for their efforts to organize this important event. I sincerely regret that I cannot be able to stay with you in Phnom Penh to share views and debate and to participate at the debate with you and to discuss about this relevant international and global topic. I think that an inclusive dimension, or better, the idea to discuss on the role of think tank, NGOs and media in the new geopolitical context is a significant effort, is a good idea, because I think that the inclusive dimension is the only way to try to deal with these new emerging challenges, as well as this destabilizing threats to the global order. I think that cooperate together to deal with these both traditional and non-traditional challenges and threats could be the good option in order to find a common solution, involving all the actors, government, NGOs, think tanks, people, and media, in order to share a common position, also to better understand the reasons and the roots of these new emerging challenges, rather than to act as an independent actor, as a single initiative. Is a way that could allow to tailor specific initiatives and specific measures in order to adopt this new approach to an emerging geopolitical scenario with new challenges, new insecurities, new threats which affect the global stability and security. So, before to finish, I'd like to once again to express my congratulations for the good work that the director, His Excellency Dr. Kim Phi, has realized, and I sincerely wish you a good work, a good debate, and I'm pretty sure that the presentation and the debate will be fruitful and with good results and purpose, and I hope that the results of this workshop, of these events, could be shared with all the participants. Thank you very much for your attention, and I wish you again to have a good debate. Thank you. Your Excellency Dr. Kim Phi,
Director General of the International Relations Institutes of Cambodia of the Royal Academy of Cambodia, Your Excellency Dr. Yang Po, Secretary General of the Royal Academy of Cambodia, representatives of Cambodia, Vietnam, Australia, and Italy, distinguished speakers, guests, and participants, ladies and gentlemen. It is to my honor to greet you all the way from Jakarta, to the first Phnom Penh Forum, taking the theme on the role of think tanks, NGOs, and the media in the new context, addressing challenges together. My name is Lilis Mulyani. I am a researcher. I am also the head of Research Center of Society and Culture, National Research and Innovation Agency, or BRIN, Indonesia's only government research institutions and scientific authority. I would like to convey my congratulatory regard to the International Relations Institutes of Cambodia, of the Royal Academy of Cambodia, who have initiated and taken a great role of holding this important forum. From the first time I have encountered Dr. Kim Pea last year, we have noticed the importance of think tanks, non-government organizations, and the media in our fast-changing world. Technological disruptions, speed up by the COVID-19 pandemic, has changed the relations of human beings in doing things. This complexity adds challenges to government policy-making processes, as well as creating a new, previously unimaginable opportunities that we must be able to grasp and adapt to. As part of Indonesia's government research institution, or think tank, our institution seeks to collaborate with other stakeholders at local, national, and global levels to enhance and widen our scientific ecosystem for a better chance to find solutions of most problematic and challenging issues that have and will occur ahead of us. We believe that cooperation and collaboration is the key in facing the new era post-COVID-19, because we cannot work and we cannot walk alone. We believe that in order to enhance transparency and accountability and improve the government's capacity to adjust to new demands and answer to new challenges, there is a need to increase local, national, and global stakeholder involvement for greater public participation. Humanity and all its problems needs each of every one of us to give our best effort for the betterment of it, to enhance the life of human, as well as to protect the sustainability of our earth and environment for our future generations. Although it is due to such an unfortunate event that I cannot be at the Indra Devi Convention Hall, Phnom Penh in person, I am truly honored and proud to be able to become part of the first Phnom Penh Forum on the role of think tanks, NGOs, and media in the new context, addressing challenges together. I believe this platform is important and will become one of the key initiatives at the regional level of Southeast Asia, as well as beyond, to increase international and global cooperation and collaborations. Once again, I would like to congratulate the International Relations Institutes of Cambodia, or IRIC, of the Royal Academy of Cambodia, RAC, Your Excellency Dr. Kim Pea, and Your Excellency Dr. Yang Po, for holding the first Phnom Penh Forum. I hope everyone is having a great time, and I look forward to the outcome of the conference deliberations. I thank you very much. Your Excellency, Academician Dr. Satoy, Your Excellency Dr. Yang Po, Your Excellency Dr. Kim Pea, distinguished guests, ladies and gentlemen. First of all,
I would like to extend my sincerest congratulations and full support to the first Phnom Penh Forum 2022. It is my great pleasure to witness an international conference that is an open and frank discussion progress with think tanks, NGOs, INGOs, and media from ASEAN, as well as relevant countries. I also would like to express my many thanks to meticulous preparations by the Royal Academy of Cambodia, especially the International Relations Institute of Cambodia. The emergence of civil society is one of the most prominent transformation in global governance. Civil society as a catalog of human perception of society and politics can be considered to serve great importance along the lengthy historical development of human civilizations. At a time like this, when the globe is confronted with numerous challenges such as the COVID-19 pandemic, regional conflicts, and as a result, the economic recession, food crisis, energy crisis, and so on. It is necessary for NGOs, think tanks, and the media to provide suggestions for better governance and better life. Therefore, I highly recognize the value of the Phnom Penh Forum 2022, as it would be a very good platform to cross the gaps through dialogues. Beijing Foreign Studies University was founded in 1941. The university excels in area and country studies, and is also an important talent base for cultivating multilingual and interdisciplinary professionals with a global vision. Therefore, we have partnered with over 300 universities and academic institutions in more than 80 countries and regions in the world. The university having established formal collaboration links with the Royal Academy of Cambodia since 2021. With the joint efforts of both sides, we have successfully achieved in great progress in the field of academic collaborations. And for sure, the relationship between BFSU and the Royal Academy of Cambodia would serve the outstanding friendship between China and Cambodia, as well as the collaboration between China and ASEAN. In the end, I would like to reiterate my sincerest gratitude to the Royal Academy of Cambodia, especially the International Relations Institute of Cambodia, and all distinguished participants for your contributions to such a gorgeous forum. I believe the forum would be a landmark in the history of regional study. It would be part of the response to the call for improving the regional governance and the means of people's longing for a better life. I would like to wish and congratulate the first Phnom Penh Forum success and fruitfulness. Thank you for your attention. Thank you very much. Your Excellency, Academician Sokju, Your Excellency Dr. Yumbo, Your Excellency Dr. Limpia, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my great honor to send my hearty congratulations on the opening ceremony of the first Phnom Penh Forum 2022 during this challenging time of the pandemic, economic turndown, regional conflicts, and etc. Countries and regions need to collaborate more than ever to overcome the hard time. Think tanks should and could play an important role in influencing policymakers to find a better solution. Phnom Penh Forum 2022 is a significant event that brings together members of global think tanks, NGOs, and research institutes to discuss
how we could reinforce cooperation and make greater contributions. UIB was founded in 1951, a national leading university in economics, business, law, literature, and science. And the UIB is supported by Ministry of Commerce and the Ministry of Education, China. UIB Institute for Strategic Studies was founded in 2017 and focused on enterprise global strategies as well as industry international cooperation and global governance. The Institute is committed to be an influence international think tank to study international issues of enterprise, industries, and countries. So far, we have established a partnership with more than a dozen think tanks in Asia, Europe, and Africa. Our institute signed MOU with International Relations Institute, Royal Academy of Cambodia since 2021. Right now, we are working on a joint survey, and we are very grateful of Dr. Gempia and his team's efficiency and huge support. We plan to explore collaborations with think tanks in ASEAN countries and regions along the Belt and Road Initiative and other regions. Though not able to attend forum in person, I sincerely believe that the Forum Pen Forum 2022 will be a great success and will have productive achievements with all the distinguished speakers and guests. Have a wonderful time. Thank you very much. Thank you very much, the professors. So this is a great message from far, far away from Cambodia. So even they cannot join, but the messages fly over to Cambodia. Thank you very much, technology, right? So, Your Excellencies, ladies and gentlemen, I have a great honor to invite His Excellency Academician Soktut, President of the Royal Academy of Cambodia, to deliver the closing keynote speech. So, Your Excellencies, the floor is yours. Ngày nay ខ្ញុំមានកិត្តិយសណាស់ដែលបានជាភ្ញៀវក្នុងការបិទអង្គវេទិកាភ្នំពេញលើកទី1នាល្ងាចនេះជាបឋមខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរអគុណចំពោះអាយដាមគិនភាអាយដាមយ៉ងពៅក៏ដូចជាវាគ្មិនទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះចំណុចទី2សូមថ្លែងអំណរអគុណដល់វាគ្មិនដែលបានធ្វើដំណើរពីបណ្ដាប្រទេសទាំង8មកកាន់កម្ពុជាបង្ហាញឲ្យឃើញថាកម្ពុជាគឺជាទឹកដីមួយដែលអាចទទួលក្រោយពីកូវីដបានយ៉ាងគេហៅថាយ៉ាងកក់ក្ដៅនៅក្នុងភ្ញៀវជាអ្នកអាកាដេមិកក្នុងការរៀបចំអង្គវេទិកានាថ្ងៃនេះហើយខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណដល់មន្ត្រីវិទ្យាស្ថានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិក៏ដូចជាមន្ត្រីនៃរាជមន្ត្រីសភាទាំងអស់ដែលបានរៀបចំឲ្យមានអង្គវេទិកានេះឡើងជាការពិតណាស់អង្គវេទិកាស្ដីអំពីអ្វីទៅហៅថាធនាគារខួរក្បាលអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលនិងប្រសាព័ត៌មានវាមានតួនាទីសំខាន់ហើយជាបរិបទដែលឆ្លើយតបទៅនឹងហេតុការណ៍ដែលកើតមាននាពេលបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំសូមបង្ហាញ5ចំណុចដែលតាក់ទិនទៅនឹងអ្វីទៅដែលហៅថាធនាគារខួរក្បាលអ្វីទៅដែលហៅថាអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលឬសារព័ត៌មានអង្គ3នេះដើរតួនាទីសំខាន់ណាស់ឥឡូវនេះ
ពិភពលោកចូលក្នុងបរិបទអន្តរកាលយើងឃើញថា 4.0 វាคล้ายទៅជាសម័យនៃទំនើបកម្មតែវាខុសស្រឡះដែលពិភពលោកបានធ្វើឲ្យយើងនៅឆ្ងាយអំពីគ្នាហើយគ្នាលែងឮដោយសារតែ 5 ចំណុចទី 1 យើងទទួលស្គាល់ការពិត COVID-19 ដែលធ្វើឲ្យមនុស្សដែលនៅជិតគ្នាលែងស្គាល់គ្នាពាក់ម៉ាស់ការមុនពាក់ម៉ាស់គឺជាមនុស្សសត្រូវនឹងដៃគូតែឥឡូវអ្នកពាក់ម៉ាស់ខ្លាចជាអ្នកមានវប្បធម៌ខ្ពស់ទៅវិញនេះគឺវិលត្រឡប់ដែលយើងនឹកស្មានមិនដល់កាលពី 4000 ឆ្នាំមុនឬ 1100 ឆ្នាំមុនបើសិនយើងក្រឡេកទៅមើលអង្គរវត្តដែលកម្ពុជាមានរូបចម្លាក់ដ៏អស្ចារ្យគ្មានអ្នកណាពាក់ម៉ាស់ទេទី 1 ទី 2 COVID-19 បានធ្វើឲ្យយើងឃ្លាតឆ្ងាយពីគ្នាមិត្តភ័ក្តិរហូតឃ្លាតឆ្ងាយអស់មួយជីវិតក៏មានដែរឧទាហរណ៍ក្រុមគ្រួសារខ្ញុំមានបងប្រុសមួយតែមួយប្រព្រឹត្តភ្នែកក៏បាត់ទៅហើយក៏មានមិត្តភ័ក្តិទី 3 ពិភពលោកនេះ COVID បានធ្វើឲ្យយើងคล้ายទៅជាអ្នកដែលគេថាការតាក់ទងដោយមានការប្រុងប្រយ័ត្នទោះបីជាសាសនាឬទំនៀមទម្លាប់យ៉ាងណាក៏ដោយក៏ទៅតែបញ្ចប់គឺទទួលយកតែមួយគត់គឺពាក់ម៉ាស់ចំណុចមួយទៀតអ្វីដែលជា COVID ដែលយើងត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតទាំងអស់គ្នាហើយយើងឃើញថា COVID បានបិទចំនួន 5 ទី 1 វប្បធម៌ទី 2 សេដ្ឋកិច្ចទី 3 គឺមហាអំណាចដែលតាំងខ្លួនជាអ្នកអស្ចារ្យដូចជាចិនដូចជាអាមេរិកដូចជារុស្ស៊ីក៏ខ្លាច COVID ដែរគ្មានប៉ារ៉ាម៉ាណូគ្មានមីស៊ីលគ្មានខែលនាការបែបបើមិនសិនមិនពាក់ម៉ាស់ឬក៏មិននៅផ្ទះនេះដែលយើងទទួលស្គាល់ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែលើកស្អីដែលជាបច្ចុប្បន្នភាពនៅក្នុងបរិបទនៃសម័យ COVID ចំណុចទី 2 ស្អីទៅជា think tank ធនាគារខួរក្បាលវាដើរតួនាទីសំខាន់ណាស់នៅក្នុងពិភពលោកពិសេសប្រទេសដែលរីកចម្រើនតើធនាគារខួរក្បាលមានតួនាទី 5 ដែលសំខាន់ទី 1 ធនាគារខួរក្បាលគាត់ជាអ្នកគិតទៅកាន់ពិភពទាំង 3 ទី 1 គឺពិភពលំហទី 2 លើដីទី 3 ក្រោមដីវាកើតចេញពីណាមកវាកើតចេញពីការគិតរបស់អ្នកប្រាជ្ញហើយបើគ្មានអ្នកប្រាជ្ញទេក៏គ្មានហេតុការណ៍ដែលកើតឡើងទេពីព្រោះសង្គមមនុស្សយើងដឹងហើយថាការគ្រប់គ្រងរបស់មនុស្សចែកចេញជា 3 បរិបទទី 1 បរិបទរស់នៅជាគេហៅថាជាមេកន្ទ្រាញទី 2 បរិបទគេហៅថាផ្ដាច់ការនិយមទី 3 ការគ្រប់គ្រងតាមបែបនយោបាយទាំងការឥឡូវនេះដែលយើងគ្រប់គ្រងតាមបែបនយោបាយយើងវិលត្រឡប់ទៅរកការគ្រប់គ្រងបែបស្ដេចក្រាញ់គេហៅថាកុលសម្ព័ន្ធទៅវិញដោយសារអីដោយសារការគិតហើយធ្វើឲ្យអ្នកប្រាជ្ញទាំងអស់នោះហាក់ដូចជានឹកស្មានមកដល់ថាអ្វីដែលវាកើតឡើងនាំគ្នាឡើងដល់យានអវកាសនាំគ្នាមើលទៅដល់ឋានសុខនាំគ្នាចូលទៅដល់ស្នូលផែនដីនាំគ្នាជិះនាវាងូតទឹកចូលទៅក្នុងបាតសមុទ្រប៉ុន្តែស្អីដែលវាកើតឡើងគឺនៅលើគោកដែលយើងបញ្ចុះបានហើយទី 2 អ្នកប្រាជ្ញបាននិយាយហើយប៉ុន្តែភាពចង់បាននៃការរីកចម្រើននៃសេដ្ឋកិច្ចมันអាចទប់បានគឺផ្នែកបរិស្ថានយើងត្រូវទទួលស្គាល់ការពិតទាំងអស់គ្នាអ្នកបំផ្លាញគឺមហាអំណាចបំផ្លាញអីបំផ្លាញបរិស្ថាននេះដែលធ្វើឲ្យមនុស្សទាំងអស់រស់ជាមួយគ្នាបានហើយគ្មានអ្នកណាអាចគិតបានទេអ្នកមានវីឡាធំអ្នកមានយន្តហោះអ្នកមានយានអវកាសតែបើអត់អុកស៊ីហ្សែនតែ5នាទីអ្នកឲ្យស្លាប់ទាំងអស់គ្នាហើយទៅគិតនេះហើយដែលអ្នកអាកាដេមិកត្រូវពិចារណានេះភាសាអ្នកប្រាជ្ញនិយាយកាលពីឆ្នាំ2001លោកសាខារ៉ូវដែលគាត់ជាអ្នកផលិតនុយក្លេអ៊ែរនៅសហភាពសូវៀតប៉ុន្តែការរត់ប្រណាំងនៃអាវុធនេះបានវិលត្រឡប់មកវិញដែលវាផ
ផុតរលត់នៅឆ្នាំ1991ដែលមានលោកRonald Reagan ហើយនឹងគាត់បានចែកឋានកាលពីម្សិលពីថ្ងៃមុន Mikhail Gorbachev អ្នកដែលធ្វើឲ្យសបាយពីរអ្នកសហភាពសូវៀតគឺស្អប់ Mikhail Gorbachev ឯពួកខាងប្រចាំប្រទេសគឺជាអ្នកស្រឡាញ់ Mikhail Gorbachev ព្រោះ Mikhail Gorbachev គឺជាអ្នករំលាយសហភាពសូវៀតយើងដឹងទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអាឡម៉ង់ត្រូវដឹងគុណ Mikhail Gorbachev ច្រើនជាងគេនៅទីនេះគឺមានវាគ្មិនអាឡម៉ង់នៅទីនេះឯងការរំលាយជញ្ជាំងបែកឡើងគឺលោក Mikhail Gorbachev ហើយអ្នកណាគឺរំលាយគឺប្រពន្ធរបស់ Mikhail Gorbachev Larisa អញ្ចឹងខ្ញុំគាត់ជម្រាបជូនអានឹងអាចមើលទៅនឹងទៀតចំណុចមួយទៀតដែលយើងត្រូវគិតពិចារណាទាំងអស់គ្នាអ្នកបញ្ញវន្តផ្ដល់ធាតុចូលផ្ដល់តាមវិញ្ញាឯអ្នកវាយអ្នកបុកគឺអ្នកនយោបាយប៉ុន្តែអ្នកនយោបាយត្រូវតែពិចារណានៅអ្វីដែលផ្ដល់អនុសាសន៍ទៅឲ្យអ្នកនយោបាយទៅឲ្យអ្នករកស៊ីព្រោះអ្នករកស៊ីគឺអត់ឈឺក្បាលគិតទៅពីមានធ្វើអីធ្វើទៅឲ្យតែបានលុយជាកត្តាកំណត់របស់អ្នករកស៊ីឯអ្នកនយោបាយអំណាចវាស្ថិតនៅលើដៃរបស់គេធ្វើមិនឲ្យបានអំណាចនេះដែលវាខុសឯបញ្ញវន្តមិនមែនអញ្ចឹងទេអញ្ចឹងបានយើងបង្កើតវេទិកានេះដើម្បីអីដើម្បីឲ្យអ្នកទីនេះគួរក្បាលទាំងអស់ឲ្យមកបញ្ចេញគំនិតដើម្បីផលប្រយោជន៍ពិភពលោកដើម្បីផលប្រយោជន៍ប្រទេសព្រោះអ្នកផ្ដល់គំនិតគឺជាអ្នកឲ្យឯអ្នកចង់បានលុយគឺអ្នក business អ្នកចង់បានអំណាចគឺអ្នកនយោបាយអញ្ចឹងវាត្រូវមានវេទិកានេះកើតឡើងចំណុចមួយទៀតស្អីដែលជាយើងគិតទាំងអស់គ្នាបញ្ញវន្តជាសារធាតុបៃតងវាមិនដូចគេទេផ្ដល់ឲ្យហុចឲ្យតែមិនយកក៏ធ្វើអីមិនកើតដែរព្រោះវាអត់លុយវាអត់អំណាចប៉ុន្តែបញ្ញវន្តត្រូវតែផ្ដល់គំនិតទៅកាន់លំហហើយអ្នកណាដែលទទួលយកបានអ្វីដែលផ្ដល់អនុសាសន៍អត់អំណាចប៉ុន្តែបាទអញ្ចឹងយើងមើលគិតនៅក្នុងបរិបទទាំងអស់នេះដែលយើងត្រូវការហើយយើងត្រូវតែសម្រួលអារម្មណ៍ NGO តួនាទី NGO តួនាទី3អង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលមានតួនាទី3គាត់ជាអ្នកទទួលថវិកាពីម្ចាស់donor ណាមួយគាត់ត្រូវតែបំរើទៅតាមទិសដៅហ្នឹងទី2គាត់ជាគ្រូបង្វឹកគាត់បានថវិកាគាត់ទៅមានជំនាញស្អីគាត់ទៅបង្វឹកប្រជាជនឲ្យប្រជាជនយល់ឲ្យប្រជាជនដឹងឲ្យប្រជាជនឃើញហើយគាត់តាមដានទី3គាត់ជាកញ្ចក់ឆ្លុះបញ្ចាំងទៅលើសង្គមដែលគាត់រស់នៅទាំងរដ្ឋាភិបាលទាំងមហាជនទាំងសេដ្ឋកិច្ចទាំងចរន្តពិភពលោកទៅតាមជំនាញរបស់គាត់ហើយគាត់អាចឆ្លើយតបទៅវិញដោយគាត់ទៅម្ចាស់ជំនួយរបស់គាត់កន្លែងខ្លះគាត់ក៏ដើម្បីភាគច្រើនខ្ញុំមិនដឹងទេឯប្រទេសកម្ពុជាភាគច្រើន NGO ច្រើនតែចប់ពី NGO មកធ្វើនយោបាយមកជួនកាលយក NGO ដើរតួនាទីឲ្យល្បីសិនបានល្បីឈ្មោះហើយចេញមកវិញធ្វើនយោបាយរបស់បាទហើយកុំថា NGO នឹងឯករាជ្យអីអត់មានទេវាត្រូវតែទទួលយកនៅស្អីមួយប៉ុន្តែក៏វាជាកញ្ចក់មួយសម្រាប់ឆ្លុះបញ្ចាំងដែរឯសារព័ត៌មានមិញលោកប៊ុនដាគាត់បានបង្ហាញ8ចំណុចខ្ញុំមានតែ3ទេសារព័ត៌មាននាំព័ត៌មានទៅឲ្យគេប៉ុន្តែសារព័ត៌មានសពថ្ងៃគ្មានក្រមសីលធម៌ទេខ្លះគ្មានជំនាញទេបានតែទូរស័ព្ទ like ទៅតែម្ដងវិភាគអត់ទិសដៅនេះដែលជាសារព័ត៌មានគ្មានក្រមសីលធម៌នៃវិជ្ជាជីវៈតែចង់បានលក់លេគឺចង់បានអីដើម្បីឲ្យគេទទួលស្គាល់ហើយចាប់ផ្ដើមធ្វើការផ្សព្វផ្សាយឲ្យគ្មានវិជ្ជាជីវៈនៅស្រុកគេអត់បានទេសារព័ត៌មាននេះគាត់មានតួនាទីសារព័ត៌មានគាត់នាំព័ត៌មានពិតគាត់អត់អាចវិភាគបានបើវិភាគត្រូវការអាកាដេមិកត្រូវការជំនាញចង់វិភាគអីពីឧទាហរណ៍ពីគេហៅថាបរិស្ថានទៅរកជំនាញនៃបរិស្ថានកាលណាវិភាគពីសេដ្ឋកិច្ចគេរកជំនាញអ្នកសេដ្ឋកិច្ចអាហ្នឹងយើងត្រូវដឹងពីបញ្ហាហ្នឹងចំណុចទី2តើសារព័ត៌មានដើរជាទូនីតិជាអ្វី
យើងដឹងថាសារព័ត៌មានជាឧបករណ៍របស់អ្នកណាម្នាក់ជារបស់រដ្ឋជារបស់អង្គការពាក្យថាឯករាជ្យមានតែពាក្យទេតែមិនឯករាជ្យទេទោះបីក្នុងកលៈទេសនាក៏អត់ឯករាជ្យដែរចង់ VOA ក៏ដោយចង់អាស៊ីក៏ដោយកម្ពុជា Daily ក៏ដោយចង់ CNC ក៏ដោយចង់បាយ័នក៏ដោយចង់ BTV ក៏ដោយវាជាឧបករណ៍របស់ក្រុមណាមួយអញ្ចឹងប៉ុន្តែត្រូវស្អីដែលនាំទៅស្អីដែលជាផលប្រយោជន៍ទៅដល់សង្គមព័ត៌មាននេះជាអាវុធមុខស្រួចបំផុតយើងថាមីស៊ីលវាលឿនប៉ុន្តែអានេះវាជ្រាបទៅតាមសរសៃវិញ្ញាណឧទាហរណ៍ប្រហែលថ្ងៃកន្លងមកនេះណាតាមតែប្រព័ន្ធ Telegram និង Facebook ទាញមនុស្សរាប់ម៉ឺននាក់ឲ្យចូលទៅក្នុងរឿងដែលមិនពិតទី1ទី2វាអាចលឿនបំផុតសារព័ត៌មានសង្គមដែលគ្មានចំណេះដឹងស្រុកគេយកពិចារណាតែបើសង្គមគ្មានចំណេះដឹងប្រទេសដែលគ្មានការរីកចម្រើនគឺលឿនបំផុតពិសេសគឺអាក្រក់នឹងតែម្ដងទទួលយកលឿនណាស់ហើយវាជាគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងហើយបានជានៅពិភពលោកគេទុកសារព័ត៌មានជាអំណាចទី4ប៉ុន្តែប្រទេសដែលកំពុងតែមានបញ្ហាសារព័ត៌មានដើរតួជាអំណាចទី2តែសម្រាប់ប្រទេសរីកចម្រើនជាអំណាចទី4មិនជាអំណាចទី2ពីព្រោះសារព័ត៌មាននាំព័ត៌មានរបស់អ្នកនយោបាយមួយឬរបស់ពាណិជ្ជករនីមួយទៅកាន់អ្នកដែលចង់បាននេះគេហៅថាតម្លៃនៃសារព័ត៌មានខ្ញុំជឿជាក់ថាអង្គវេទិកាខ្ញុំក៏បានបកស្រាយហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាអង្គវេទិកាមានការនឿយហត់ពេញមួយថ្ងៃហើយខ្ញុំសូមអរគុណនៅវិក្កាមិនហើយសូមអរគុណនៅវិជាឋានទំនាក់ទំនងអន្តរជាតិដែលបានរៀបចំហើយសូមអរគុណនៅវិក្កាមិនដែលបញ្ចេញនៅគំនិតនិងទស្សនៈទៅតាមជំនាញរបស់ខ្លួនដែលមានតម្លៃសម្រាប់មនុស្សគ្រប់ប្រភេទដែលអាចទទួលយកបានពីព្រោះបញ្ញវន្តគាត់បញ្ចេញទៅហើយទៅទទួលយកមកវិញទោះបីជាឈឺបន្តិចមែនត្រូវតែទទួលលុយពីដើមខ្ញុំមិនដែលការទទួលឈឺនឹងវាជាការលំបាកណាស់ប៉ុន្តែយូរទៅវាស្ពឹកហើយបាទវាស្ពឹកបើសិនជាយើងរស់ក្នុងបរិបទចង់បង្ហាញនៃគំនិតហើយជាចុងបញ្ចប់នេះរាជមន្ត្រីសភាកម្ពុជាដូចជាប្រទេសកម្ពុជាទាំងមូលសូមស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅទៅលើវាគ្មិនដែលបានមកបង្ចេញនៅទស្សនៈរបស់ខ្លួនហើយបានមកស្នាក់នៅក្នុងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាទី2គ្មានអ្វីដែលប្រសើរជាងសុខភាពទេសុខភាពដើរតួនាទីសំខាន់ណាស់នៅក្នុងមនុស្សម្នាក់គ្មានសុខភាពស្អីក៏គ្មានដែរហើយកុំនិយាយអំពីធនាគារខួរក្បាលកុំនិយាយអំពី NGO កុំនិយាយអំពីព័ត៌មានបើគ្មានសុខភាពទី3សេចក្តីស្រឡាញ់កាលណាមានសេចក្តីស្រឡាញ់មានសន្តិភាពកាលណាមានសន្តិភាពយើងមានស្នាមញញឹមសូមឲ្យមានសុខភាពស្ដីស្រឡាញ់និងស្នាមញញឹមសូមបិទអង្គវេទិកាចាប់ពីពេលនេះតទៅ So thank you very much, His Excellency Academician President, for your interesting and precise and thoughtful speech. So, Your Excellencies, ladies and gentlemen, we're going to have another event, but maybe take